Nyob zoo kuv cov phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus, ntawm no yog cov fawm kauv los ntawm kuv. Kuv yuav siv peb hnab uas kuv tau muab sau rau nej ntawm no na. Kuv yuav siv ib nrab ua hom fawm kauv Nyab Laj, ib nrab ua fawm kauv uas peb ib txwm ua, peb ib txwm Hmoob ib txwm noj uas qhwv nqaij rau sab hauv. Kuv yuav siv ob lub tais no los ua ib lub no muaj li ntawm plaub los tsib khawj nyob rau hauv. Kuv thov txim lawv tsis tau measure rau nej saib yom, vim rau qhov kuv ua kam los li no lawm ces kuv tsis ntsuas los kuv yeej paub lawm. Tab sis yam nyob li ntawm plaub los tsib khawj, ces kuv rau me ntsis dos thiab cia qhuav thiab me ntsis roj thiab me ntsis ntsev rau qhov no, ces kuv mam li muab do do ces mam coj mus ua na. Ho tom no ces kuv ua li peb cov Hmoob old style uas peb ib txwm ua, es kuv yuav siv ib nrab rau tod ib nrab rau tod na. Es no nej ho sib cog saib sib cog kawm txuas ntxiv. Ntawm no yog kuv los tov cov fawm kauv Nyab Laj yom. Yog kuv tov sawv nrog peb hnab hmoov pos tas kuv twb qhia rau nej saib lawm. Ntawm peb hnab ntawd ib hnab kuv tsuas ua ib nrab xwb na, vim rau qhov kuv xej ib nrab ntawd mus ua rau lwm qhov lawm, mus ua rau yam hom peb hom Hmoob hom fawm kauv, qhov no yog hom kuv ua Nyab Laj style na. Ces kuv muab nrau kom zoo zoo li no ua ntej tag ces kuv mam li rau me ntsis dos thiab zaub txhwb. Ua fawm kauv Nyab Laj no mas txhais tau tias koj muab txhua yam mix ua ke koj mam li coj mus ua na yom, koj mam coj mus ua kom siav na. Ces kuv nyiam rau dos me ais no thiab kuv nyiam rau cov zaub, cov cw qhuav na yom, cw qhuav lus Hmoob hu li suab no na yom. Kuv nyiam rau cov suab qhuav, kuv tsis ua cov uas tseem nyaus nyaus vim rau qhov ntshai tsam pliag nws ho tsis siav zoo thiab. Ces koj coj los tso rau hauv, koj nyiam noj daws ntsev li cas, leej twg nyiam av laub dis li cas rau hauv, ntxiv laub dis li cas rau hauv los mam li ntxiv nyob ntawm koj qhov koj nyiam na yom. Koj nyiam qab li cas rau li ntawd rau hauv. Kuv ces kuv rau me ntsis ntsev thiab kuv rau me ntsis roj li no rau kom nws tsis txhob kub lub yias thaum uas koj coj mus tso rau ntawm lub yias na yom. Yog hais tias nej tso olive oil mas kuv tsis recommend na, kuv tso corn oil, yam roj pob kws na, li ntawd xwb ces nej ua tau lawm. Tam sim no kuv twb muab do tau zoo lawm, cov cw thiab cov dos nws yuav ntab los zoo li no. Ces kuv yuav av ib qho ntsev rau, rau ib me nyuam diav spoon li no xwb na, ces kuv yuav coj mus ua lawm. Es peb mam li saib seb ua li cas na. Tais no yog kuv ho los tov tais nyob rau sab laug. Tais no yog tais uas kuv ua ntshiab tsis rau dos thiab tsis rau suab rau hauv, es yus mam li muab nqaij qhwv rau sab hauv xwb na. Ces koj yuav muab do do kom nws sib tov zoo zoo ib yam li uas kuv twb tov tais ua ntej ntawd lawm na yom. Koj muab do kom zoo zoo li no na. Thaum koj do no koj yuav tsum nrhiav ib lub tais kom tob tsawv es zoo li no koj do thiaj li tsis txeej tawm rau sab nraud na yom. Kuv yeej muaj lub khab do thiab tiam sis kuv tsis xav siv vim yog tias nws tsis tau txog qhov phuaj es koj yuav siv na yom. Yog koj siv tej khoom do no coj do ces tab kaum rau koj tseem ntau ntxuav thiab ntau yam na yom. Koj siv tes do li no xwb los yeej siv tau lawm thiab. Vim nws tsis yog koj ua cake los ua dab tsi ho koj ua fawm kauv noj xwb ces no yeej ok thiab yom. Koj muab do li no ib pliag xwb nws yeej txawj ready lawm thiab. Thaum uas kuv do tau lawm ces kuv mam li ua ib zaug mus ua ob hom no ua ke. Twb kuv ua ib yam ua ntej tag mus ib yam tiam sis mas kuv twb tov ces kuv muab tov tas na yom. Koj do do li no yeej siv sij hawm thiab os, koj yeej siv sij hawm ntev los do thiab. Do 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 kom xob ua qog lawm na. Do kom xob ua qog lawm koj mam li coj mus ua thiaj li tsis ua tej lub qog ces tawv tawv ces ua tsis siav na, tsis siav tsis qab na. Yog leej twg nyiam no los ho xyaum mus ua seb ua puas tau noj yom. Muaj sij hawm kuv mam los qhia txog ua cov kua txob li cas na. Tam sim no ces yog ua me ais ua ntej qhia txog tias tos hmoov li cas rau kuv cov viv ncaus peb sawv daws saib. Koj tau rau me ntsis roj li no rau thiaj li tsis kub lub yias. Txhob rau no ntau thiab txhob rau olive oil na, rau corn oil xwb na, corn oil na, roj pob kws na, ces rau me me xwb, li no xwb mam saib tau. Tau lub caij lub nyoog uas los txog lub caij ua lawm na, kuv siv lub yias los ua. Yog nej ua nej yuav tsum siv lub yias kom uas yog lub tshiab tshiab es nej tsis txhob tau muab kib zaub thiab kib qe dua li, es nej yuav suab phob los yog ua rau fawm kauv nkaus xwb es thiaj li tsis kob. Thaum nej ua nws thiaj li ntaug ntaug thiaj li tsis kub ntawm lub yias na. Ua li Meskas hais thiaj tsis sticky rau ntawm lub yias na, nws thiaj li thaum nej muab nphau rau tom lub tais los nws thiaj li nphau tau zoo na. Ces koj muab ho khwb rau ces koj los mus kauv tod, thaum koj los mus kauv tau ces tus fauv kauv nyob ntawm lub yias twb ho ready, twb ho siav lawm na yom, ces koj ho los muab nphau rov qab rau hauv ces rov qab mus kauv dua li ntawd xwb na. Thaum koj daus rau hauv nws yeej nyuab, yog tias koj tsis tau ua dua, koj txhais tes yoog tsis tau lub yias thiab koj muab yom tsis tau kom cov niag kua hmo peb ntawd nws mus thoob lub yias zoo nkauj kom yog Amelikas hais tias cover tau zoo na yom. Nws yeej yuav siv sij hawm, yog tias koj ua li ob peb zaug ces koj yuav keej thiab koj yuav tos tau lawm. Kuv tsis qhwv nqaij ces kuv lam qhwv li no, kuv lam kauv li ntawd xwb. Thaum nws siav ces nws zoo li no. Thaum koj cov hmo koj do mas koj yeej do zoo, tab sis thaum koj ua no ib pliag ces nws yuav khub rov qab rau hauv lub qab tais lawm na. Ces koj yuav tsum tau do tas li, do tas li kom cov hmoov txhob tog thiab txhob khub rau lub tais na. Tam sim no ces twb ua yuav tag lawm thiab. Npaj siab tias yog ua tag tais no ces yuav tau ua rau tais tod lawm thiab yom. Yuav tsum hais tias yuav tag no thiaj muaj siab ua na, vim rau qhov tias koj ua no mas tsaug leeg tes heev li na. Vim koj txhais tes yeej tuav lub yias no thiab yoj mus li no, kom no cov hmoov, cov kua hmoov piab ntawd nws mus thoob koj lub yias na yom, ces thiaj ua tau tej tug zoo nkauj dav dav na. Kuv lam tso tais nqaij rau ntawd vim rau qhov ib pliag kuv yuav npaj ua cov dawb lawm. Thaum koj ua li no no ces yuav tag lawm tiag tiag, txog daim kawg nkaus lawm yom. Vim rau qhov kuv tau mus nrhiav tej lub yias los ntxiv ces kuv ua ob lub yias lawm na, ces thiaj li nrawm zog lawm na, ces yuav tag lawm na. Daim no daim kawg lawm, ces koj ua ob lub yias no mas thiaj li pov khawv. Saib no na, tas lawm na, zoo siab kawg. Ua tag ib tag lawm, tshuav ib tag thiab na. Tsis dim na, ua tsuag tsuag na, yuav tag siv ob lub yias lawm. Tam sim no kuv muab tais cov hmoov piab dawb txav los rau tom no, kuv yuav npaj ua lawm. Kuv yuav ua ob lub yias tam sim no. Lub uas nyob tom no loj zog, lub nyob sab tod me zog, yog lub qub puas tas kuv yeej ib txwm ua puas tas los lawm. Ces kuv yuav txhob tso ntau, txhob tso kuv rab diav na, nyob ntawm koj rab diav loj los me yom, rab diav loj. Muab hais los nws yeej tsis nyuab thiab yom, nws yeej ua yooj yim kawg thiab na. Muab xav los rau yav puag thaum ub peb ua mas nws yooj yim ntau thiab na. Ua ob lub qhov cub li no thiaj nrawm, yog tias koj muaj ib tug pab koj qhwv lawm thiab no ces koj ua ob lub li no ces nws nrawm dua na. Ua no mas yuav tag sai heev lawm, kuv kuj zoo siab kawg uas nrhiav tau lub yias los ntxiv lawm, ces yuav ua tag sai heev. Koj muab lub no qhwv kiag, koj muab lub no tso kiag rau hauv ces lub tod twb ready lawm na, tso qhov cub loj loj tas mas na. Thaum nyuam qhuav sib ua mas koj txhob, thaum koj nyuam qhuav sib ua mas koj tsum tau tso qhov cub medium low rau qhov koj tsis tau ua nrawm na ces koj tseem tsis tau swm na. Tiam sis thaum koj keej thiab ua nrawm lawm no ces koj tso qhov cub siab kiag xwb na, qhov high kiag nws thiaj siav sai na, koj thiaj tsis tau tos nws ntev, koj siab thiaj li ib yam li siab luv tos tsis tau na, ok. Lub no siav kiag ces muab no tshem kiag ces ua lub tod. Thaum koj tso kiag hmoov, koj tso kiag daus kua kiag rau lub tom no na yom, ces koj muab khwb tso kiag os, ces koj ho mus daus kiag rau lub tod na yom. Ces koj muab lub tod khwb kiag ces koj tig los ces lub tom no twb ho ready thiab na, twb siav lawm ces koj ua li no xwb ces nws sai na. Ho tus nyob pem ces nws yuav tsum qhwv kom ceev ceev thiab os, qhwv kom ceev ceev thiab. Tam sim no kuv los ua cov dawb no no mas kuv twb kib tau ib co nqaij ua ntej lawm, thov txim tsis tau muab cov nqaij kib ne. Thaum koj ua li no ces nws yuav nrawm heev lawm vim yog koj siv ob lub yias. Tus nyob rau sab tod nws yog tus qhwv, nws yuav tsum qhwv kom nws nrawm thiab na. Tam sim no kuv los ua cov dawb no ces tus qhwv tod nws yuav tau rau nqaij rau hauv plawv lawm os, ces nws yuav rau nqaij rau hauv ces nws yuav qhwv nyaj. Lub caij no kuv twb ua yuav tag lawm thiab yom, nej pom kuv lub tais na yuav tag tiag tiag li na, tsuas me ais hauv qab lawm xwb na. Yuav tag lawm kuj ua nrawm thiab na vim qhov kuv siv ob lub yias lawm. Thaum kuv ua tiav kuv nyiam noj nrog zaub txhwb thiab nyiam noj nrog nqaij qaub thiab nyiam noj nrog cw na. Nyob ntawm koj nyiam noj xyov dab tsi ces muab dab tsi los tso rau ntawd na. Ntawm no kuv kuj npaj tau ob hauv kua txob, hauv uas kuv ua nrog cw no ces kuv noj yam kua txob qab zib nrog, ho hauv uas kuv nrog nqaij npuas qhwv rau sab hauv ces kuv noj nrog nqaij qaub thiab cov kua txob ntawd. Cov kua txob uas kuv pais mab naus thiab rau nab nplas rau na, cov kua txob thaum yus tuav tau na, uas kuv noj ntxog tais nqaij npuas na, cov fawm kauv. Nyiam noj li cas ces ua li ntawd xwb. Tsis muaj tias yuav tsum tau noj li cas thiaj li yog noj fawm kaum no na. Kuv nyiam muab los ua xeeb rau rau thiab muab cov kua txob coj los ywg li no mam li noj. Yog tsis txaus cas mam li av ntxiv rau. Ho tas no yog kua txob qab zib ces kuv tsis xav ntsw rau, kuv yuav noj cas kuv mam ntsw rau xwb yom, kuv tsis xav muab ywg rau na. Cov xim dawb zoo li ntawm no, cov ua nrog cw nws ua khaum lwm rhees ua xim daj me ntsis na, rau qhov cov cw muab nws zam ua xim twb me ntsis daj zoo li ntawd lawm. Kuv tsis tau tso xim rau tab sis nws zoo li ntawd xwb. Ces thaum ua tiav los lawm nws kuj zoo li no thiab. Kuv cov kua txob no kuv ua yooj yim xwb, kuv cia li tuav rau me ntsev thiab rau nab pas thiab mab naus rau xwb. Ces kuv nyiam muab los ua xeeb w rau sab saud thiab tsis txaus es kuv tseem noj cov kua txob ntsuab no nyob ntawm xais nrog tib si thiab na. Cov nqaij ntawd yog nqaij qaub, kuv kuj nyiam noj nrog dib tab sis kuv tsis muaj dib lawm, ces kuv kuj noj nrog zaub txhwb li no uas nej tau pom ntawm no. Nws yog ib yam uas koj ua yooj yim thiab koj muaj peev xwm kawm tau los ua rau koj tsev neeg yog cov me nyuam noj. Yog koj ua peb hnab hmoov ntawd xwb ces yeej txaus nej sawv daws noj. Yog koj tsev neeg txog li rau xya leej ces yeej noj tsis tag li na. Peb tsev neeg yeej noj tsis tag. Cov kua txob qab zib thiab cov cw, cov fawm kaum cw ces kuv nyiam muab ntsw li no mas noj li no xwb na. Noj li no, nws qab kawg nkaus. Yog tsis ntsim txaus no los mam noj cov kua txob ntsuab uas kuv de ntawd los noj ntxuag rau. Thov txim uas kuv tau noj lawm, kuv tseg nej sawv daws. Yog hais tias nej nyob ze ces nej yeej tau nrog kuv noj lawm thiab. Tab sis nej nyob deb no ces saib hauv no, es kuv kuj thov txim uas kuv noj tseg nej thiab yom. Nws qab kawg nkaus li yom, qab kawg nkaus. Cov no yog kua txob ntsim thiab qab zib thiab na. Kuv tseg ib qho mab naus me ais rau hauv thiab. Nej nyiam noj li cas nej kuj rau li nej nyiam xwb na. Tej zaum nej ua tau cov kua txob tseem qab tshaj no thiab na. Ntawm no yog kuv maj maj mus ua hauj lwm ces kuv lam ua li no, kuv lam noj li no xwb na, khoom los kuj tsis txhij, tsis muaj dib thiab tsis muaj txuj lom txaus rau hauv thiab na. Nws yeej qab kawg nkaus li, ua tau sov so thiab li no noj thiaj qab. Txawm yog tias kuv nqa mus ua hauj lwm los ntshe nws yeej yuav txias lawm, nws yeej yuav tsis qab npaum li kuv noj kiag tom qab uas kuv ua tag li no na. Tab sis hais ncaj qha tias yog yus ua yus noj li no yus yeej noj tsis tshua tau lawm thiab na. Ob taig no mas yeej yog kuv ob taig li na, ces seb kuv noj puas tag na. Ua ob hom ces yuav tau noj ob taig na. Yim npaj ntau ces yim ua rau yus tus kheej noj ntau xwb na. Tau kuv tso tseg tau ib ntus tsis tshua xav ua zaub mov vim rau qhov tias koj ua zaub mov ces koj yeej yuav noj li thiab na. Tam sim no kuv ho los noj tais no rau nej saib yom. Noj kua txob loj heev thiab no kuv na. Tais no nws kuj qab kawg, nyias qab muaj nyias hom na. Thov txim uas kuv kuj noj lawm tseg kuv cov phooj ywg, yog tias nej twg tau saib no los nej ho xyaum coj mus kawm es nej ho ua rau nej noj thiab. Vim rau qhov tias peb nyias khwv khwv nyias na yom, ces sij hawm tsis zoo ib yam ces peb tsis tau noj ua ke. Tab sis yog nej kawm tau lawm no los nej ho noj, thaum twg nej mam li ua los yeej tau na yom. Cov no mas kuv nyiam noj ntsim ntsim heev ces kuv tso tsis txaus na ces kuv tseem coj mus ntsw ntxiv thiab na. No kuv nyiam noj los ua xeeb li no nrog na. Yog koj muab tuav mos mos coj los nphoo rau los yeej haj yam qab yom. Tiam sis koj tsis muaj sij hawm tuav es koj muab cov los ua xeeb li no los coj los noj nrog rau yeej qab kawg li. Noj ces kuv nyiam noj li no na. Cov no mas kuv ho noj txawv cov pom tam thiab no na, cov no mas kuv ho nyiam muab diav chob no. Noj ua ib tug no koj muab kauv no ntsaws kom ncauj ib teg mas qab zoo nyoos xwb na, qab kawg nkaus li na. Peb kuj noj tag, peb cov niam txiv tub kuj noj mov tsau lawm, kuj noj tsau lawm tseem tshuav ntau npaum no na, peb noj tsis tag na. Kuv tus tub mus pw cuav zos rau pem kuv txiv lawm ces nws tsis nrog peb noj ces peb thiaj noj tsis tag xwb los yog ua cas li na. Tam no yog cov kuv twb ntim mus ua hauj lwm na, kuv ntim mus noj tau hauj lwm, kuv ntim no tag los tseem tshuav ib tais ntau yam li pom tas kuv qhia rau nej ntawd na. Ces kev ua fawm kauv hnub no ces los xaus li no yom. Mam li rov qab ua dua lwm yam, peb mam sib cog kawm dua lwm yam rau yav tom ntej. Subscribe for more video es kuv tseem yuav ua ntau ntau yam ntxiv na. Tseem yuav ua spring roll, egg roll, ua fawm thiab ua ntau yam txuas ntxiv rau peb sawv daws tau saib thiab sib cog kawm ntxiv.